Nyob zoo rau sawv daws tag nrho txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv yuav los mus hais rau uas Nkauj Ntsuab thiab Xwm Yaj nkawd ob niam txiv. Uas ob peb hnub no lawm no mas sawv daws mas kuj yeej yog muab Tsa Yeeg thiab Nej coj los mus tham ua ntu zus, mas kuj yeej yog qhov zoo los muaj, qhov phem los muaj na, qhov zoo los muaj, qhov phem los muaj. Tab sis mas kuv ntawm kuv na, ntawm kuv kev xav na, ntawm kuv kev xav ces kuv xav hais tias uas yog zoo ib yam li tus ntshe yuav tsis txhob muab hu ua hlob thiab. Muab hu ua hlob no los xyov nws puas yuav yog tus neeg uas puas yuav yog yus kwv yus tij, puas yuav yog tus hlub yus, yuav tsim nyog yus hu ua hlob thiab. Cia li hu kiag tias Tsa Yeej no xwb. Tsis tas li ntawd los hais tiag mas yus thiab nws los kuj tsis tau sib zeem, tsis paub tias yog phaj twg phaj twg, ces muab hu li ntawd xwb. Qhov uas Tsa Yeej hais tias nws yuav los yuav Nkauj Ntsuab no mas, kom muab Xwm nrauj yuav los yuav Nkauj Ntsuab no mas, qhov no mas yog lawv nyob teb chaws Amelikas thiaj siv tau na. Yog peb nyob rau teb chaws Nplog no ib yam es koj siv cov lus no no ces cov lus no siv mus tsis tau rau lawv. Ib, yog yus saib tsis taus lawv. Ob tuaj, yog koj tsis yog Hmoob Yaj no mas koj hais li no kuj yeej yog thiab. Tab sis koj yog Hmoob Yaj, luag yeej nyob muaj neej muaj tsav, muaj niam muaj txiv, ua ntej luag qua mus luag tsuas qua rau ib tug yuav xwb, luag tsis tau qua kom tag nrho ib pab. Hais tias nej mus es yog hais tias thaum twg nej tus tub tsis tsim txiaj ces seb nej tus tij los tus kwv tus twg ua tau txiv, tus twg noj tau hais tau ces kom tus ntawd yuav no mas luag tsis tau qua li ntawd rau yus. Tab sis mas tiag tiag no ces qhov uas tsis thwm npa ham no ces yog uas nws txawm los siv lo lus thiab los hais li ntawd los thwm tau hais tias peb los hais saum huab cua no, koj los tej zaum koj los hais siab kuv, kuv los hais siab koj, lam hais yuav nyiaj xwb no mas thiaj li thwm tau hais tias yog lam hais yuav nyiaj xwb no ces thiaj li tsis muab thwm npa ham na. Ho yog tias lub neej tiag tiag uas peb nyob no yom, peb nyob es kuv nyob nyob es koj cia li hais rau kuv, kuv cia li hais rau koj no mas hais li no mas muaj kev sib tham, muaj kev sib tham, muaj kev tsis sib haum na, muaj kev uas no yuav tau taug na. Tab sis mas no no ces yog saum huab saum cua no xav, saum huab saum cua ces koj hais tas ib niag zaj phem npaum cas rau kuv los koj hais yuav nyiaj xwb, kuv ho hais tas ib zaj niag phem npaum cas rau koj los kuv hais yuav nyiaj xwb, muab thwm npa ham li ntawd ces thiaj li tsis muaj xwb no na. Mas peb uas lub neej tiag tiag no mas kuv yeej hais ncaj li no na, kev uas yus hais los rau saum huab saum cua hais los khwv nyiaj no ces yeej yog thiab. Tab sis mas yuav tau xav hais tias ib tsam tus ho xav li yus xav los muaj, ho tus ho tsis xav los muaj no na. Mas qhov uas Tsa Yeej hais tias yog Xwm tsis zoo ces nws mam li yuav Nkauj Ntsuab no mas qhov no mas uas tej lo lus no mas tsuas yog koj uas lam hais kom muaj lus tham xwb, lam hais kom muaj kev sib ceg rau saum huab cua xwb. Ho yog lub neej tiag tiag yus cia li hais li ntawd no mas lawv muaj qhov tsis zoo siab rau yus thiab lawv muab yus cem hnyav na. Kuv muab saib hauv no mas Nkauj Ntsuab thiab Xwm nkawd yeej cem uas Tsa Yeej hnyav. Tab sis mas tos nkawd ho cem koj los koj twb hais cov lus tsis yog thiab tsis zoo lawm na. Yog tias nkawd hais rau koj mas koj haj yam ua rog loj no na, ces koj hais rau nkawd los nkawd yuav ua rog rau koj thiab no na. Mas kev uas yeej hais ncaj hais tias kev nyob ib leeg ib sab ntuj na, kev nyob ib leeg ib sab ntuj mas txawm yuav yog xeem Hmoob dab tsi los kuv xav hais tias peb tuaj mus sib tham rau hauv no ces tham ua kwv ua tij, tham ua neej ua tsav, tham ua kwv ua tij ua neej ua tsav es thaum peb tuaj mus sib tham hauv no ces koj zaj tswv yim ne ho yog zaj no, koj zaj no kuj yog ib zaj zoo, Tom ntej no mus kuv los kuv yuav xyaum, kuv zaj ne kuv zaj ho yog zaj no, kuv zaj ho yog zaj zoo, koj yuav xyaum no mas, li no mas nws kuj yog ib txoj yog. Peb nyob ib leeg ib sab ntuj los thaum peb sib tham ces peb tham, thaum peb sib zeem ces peb kuj sib zeem. Ces koj kuj ho tias kuv yog kwv koj yog tij, kuv pab koj koj pab kuv, ces ob peb hnub ces kuv ho tsuav kuv tej nqi koj tsuav koj tej nqi tuaj no mas. Ua li no ces nws kuj tu siab, nws kuj tsis zoo. Tab sis mas kuv ntseeg hais tias Nkauj Ntsuab thiab Xwm nkawd ob niam txiv los nkawd kuj yeej yog ob tug nkag siab, nkawd kuj yeej yog ob tug nkag siab. Qhov uas no Txaj Yeej nej hais nkawd txog txoj kev phem kev tsis zoo lossis puas yog qhov uas sawv daws muab nkawd coj los hais txog txoj kev uas no nkawd nim no neeg liam neeg raug txim, neeg tawm txim los neeg coj saw hlau no mas, tej kev no no mas nws tsim nyog hais na. Tej lus no mas yog tias peb muab coj los mus sib hais rau saum huab cua, kuv hais kom khib koj tshaj plaws kom nce view kom kuv tau nyiaj, koj hais kom khib kuv tshaj plaws kom nce view kom koj tau nyiaj no mas, nws kuj muab thwm npam ham tias yog ib txoj kev lag luam xwb ces ua li ntawd los ua li ntawd, tab sis mas yog yuav muab thwm txog txoj kev tu siab no mas cov lus no nws tsis zoo muab coj los hais rau saud. Txawm hais tias kuv txawm ho paub hais tias koj raug txim raug nkuaj raug npaum li cas los tsis tsim nyog kuv yuav hais na yom. Tej ntawd nws yog koj li teeb meem, nws tsis yog kuv li teeb meem no ces wb qhov teeb meem yog qhov twg ces wb txawm hais qhov ntawd xwb, nws tsis tsim nyog yus yuav mus muab nws tej teeb meem ntawd coj los hais zoo ib yam li lawv sawv daws, nej sawv daws muab ib txhia muab coj los cem Nkauj Ntsuab, cem txog tej Nkauj Ntsuab raug txim, cem txog tej Nkauj Ntsuab es nim los ua niam yau los rhuav Xwm lub neej, cem txog tej Nkauj Ntsuab thiab Xwm nkawd ob niam txiv nim phem npaum ub npaum no. No hais txog tej uas nkawd nim yog ob tug niag neeg no nyob nkuaj hnia quav tawm los coj saw hlau no mas, ntawd mas nws tsis tsim nyog yuav hais phem npaum li ntawd rau nkawd na yom, tsis tsim nyog yuav hais phem npaum li ntawd rau nkawd. Tab txawm cuag tias nyob kiag qab vaj tsib taug nyob qaum tsev xwb, yus twb yeej paub nkawd lub neej paub zoo npaum li cas los nws tsis tsim nyog yus yuav hais npaum ntawd. Ua li luag tej hais os, yog hais tias koj nyiag kuv qaib muaj cai nyob tsis lig wb tsuas tham ntawm tus qaib xwb. Koj nyiag kuv os los muaj cai nyob tsis lig wb tsuas tham ntawm tus os xwb. Nws yuav tsis tsim nyog tias koj nyiag kuv qaib kuv yuav mus tham puag nram me tsiaj me txhu me nyuj me twm ib puas yam tsav tuaj. Nws yuav tsis tsim nyog tias no kuv ua yam no koj yuav mus tham kom tag ib phab ib pheev tuaj na. Mas uas tsis tsim nyog yuav muab rhuav rau nkawd loj dhau lawm, muab rhuav rau nkawd loj lossis puas yog tias muab nkawd niam txiv coj los mus hais os no phem dhau li lawm ces nws tsis yog tias yuav tsis zoo rau nkawd xwb na, tsis zoo rau yus thiab. Yus txawm muab nkawd coj mus hais tag ib zag yus tau ib qho nyiaj ntawd coj los rau yus noj los kuj xav tias yus yuav tsis muaj nyiaj npaum cas, yuav tsis tshaj, tsis paub tsis ntxiv, yuav tsis tshaj npaum li cas mas kev peb ua neeg nyob no mas yuav tau hais qhov kom muaj qhov kom yog xwb. Zoo ib yam li Tsav Yeej hais rau Nkauj Ntsuab nkawd ces kuv yeej pom tau tias txhua txhua lo lus mas koj hais Tsav Yeej txhua lo lus mas nws hais yeej yog lawm thiab, yeej tsis muaj qhov hais tias yuav txhaum thiab. Tab sis lo lus uas nws hais tias yog Xwm uas tsis tsim txiaj tsis tsheej haj tsis zoo los no kom Nkauj Ntsuab muab Xwm nrauj, es yog hais tias tsis muaj leej twg, yog ho muaj tus es no nws mam nrhiav neeg tos Nkauj Ntsuab, nws nrhiav tsis tau neeg tos Nkauj Ntsuab los nws mam li no ua visa los tos Nkauj Ntsuab, nws mam yuav Nkauj Ntsuab no mas ub, lo lus no mas, koj lo lus no nws tsis yog, lo lus no nws tsis yog, lo lus no siab rau nkawd niam txiv na, siab rau nkawd niam txiv. Muab hais tiag tiag los ces yus hais li no ces tsis yog lus lawm na, yus yog ib tug neeg laus lossis puas yog yus yog tij, txawm hais tias yav tag dhau los koj ho tau pab nyiaj rau nkawd ho tsis tau pab nyiaj rau nkawd los kuv xav tias qhov yog qhov yus pab lawm ces yam khoom yus muab rau luag lawm ces yus muab lawm ces yus yeej muab rau luag xwb, yus yeej yuav tsis thim rov qab lawm. Yog yus ho pab luag tag yus ho yuav muab luag cem hais npaum ub npaum no no mas tej zaum qhov no tsis tham yus pab na, yog yus pab yus yuav rov qab kom tau txiaj ntsig ces yus tsis tham pab. Zoo li yam dab tsi os peb muab yam no rau leej twg lawm ces peb muab ces yeej muab li ntawd lawm xwb. Yog koj muab rau luag koj yuav npaj hais tias kuv muab rau koj ib ces lwm hnub koj pauj kom tau kuv ob, pauj tsis tau ces kuv yuav no rau koj no mas yus txhob muab zoo dua. Ua li ntawd ces tsis yog yus mus cog paj, yus cog pos lawm ces yog yus mus yus yuav muab li ntawd ces yus txhob muab zoo dua mas yav tag dhau los txawm yog tias ho tau pab thiab ho tsis tau pab los kuv na yom, xob pob ntawm kuv xav na, kuv xav mas yus tsis txhob muab uas no qhov no coj los mus hais no, lo lus no txhob hais no na, lo lus no txhob hais, txawm li cas los twb yeej hais dhau hais tag lawm tab sis mas kuv muab mloog hauv mas Nkauj Ntsuab kuj yeej hais ib co lus rov qab rau Tsav Yeej mas kuj yeej yog hais hnyav rau Tsav Yeej tab sis tos nws ho hais hnyav rau koj los koj yog ib tug txiv neej, ces koj siv tau cov lus li no ces thwm tau hais tias koj kuj tsis yog ib tug hluas thiab koj kuj yog ib tug muaj hnub nyoog thiab ne yom. Koj kuj yog ib tug laus lawm thiab ces koj kuj ho hais tau cov lus rau nkawd ob niam txiv no yog tej cov lus uas tsis tshua txaus nyiam. Ces nws kuj yeej hnyav siab rau cov lus no hais tias cas koj yuav mus hais cov lus phem npaum li no rau nws, hais cov lus no, cov lus no mas yog yus tsis txawj mloog ces zoo nkaus li yog cov lus uas muaj siab ntag na. Tab sis yog yus txawj mloog ces yog ib co lus uas tob tob thiab hais mob mob na ces uas piv hais tias yog koj na, yog koj es luag cia li hais tias, luag cia li saib tsis taus yus no xav yom, luag cia li saib tsis taus yus, yus cia tias muab nrauj kiag, koj muab nrauj kiag, kuv mam yuav koj no ces no yog luag cia li hais ntawd rau yus los yus yeej xav tias ntuj, kuv niam txom nyem txog qhov koj saib tsis taus es koj yuav hais ko thiab kuv niam ntshaw koj txog qhov ko thiab koj niam tsav muaj nqis es kuv niam ntshaw koj, koj tib tug niag zoo ko no ces yus los yus yeej xav yam thiab no na. Ces Nkauj Ntsuab thiaj li tau hais cov lus hnyav hnyav los rau no Tsav Yeej na. Ces tiag tiag no mas ntawm piav raws li kuv txoj kev uas kuv xav no xav yom, kuv txoj kev kuv xav no mas uas lwm yam lus ces koj hais ces yeej tsis muaj kev txhaum na, yeej yog ncauj pauv ncauj lus pauv lus xwb, tab sis mas lo lus koj hais tias koj mam yuav Nkauj Ntsuab no mas, lo no mas Nkauj Ntsuab thiaj li hnyav siab rau koj lo lus no mas thiaj li tau muab koj cem ntag. Kuv los mloog hauv mas Nkauj Ntsuab yeej cem koj ntag, Nkauj Ntsuab yeej cem koj ntag, tab sis mas qhov uas nws cem koj no los vim yog yus muab hais tau tshaj rau lawv zog lawm, ces lawv tsis teb yus no ces yog lawv tsis teb yus no ces zoo nkaus li yus pheej hais lawv, yus pheej hais qhov tsis zoo rau lawv. Yog lawv ho los teb yus no ces yus kuj ho hnyav siab rau lawv thiab no mas. Tiag tiag mas ua li kuv hais ntawd uas tsis tsim nyog koj hais lawm mas yav no tod mas kev sib cav sib ceg sib teb sib thov txim sib zam txim muaj, tab sis mas kev uas yuav hais ntxiv ntawd no ces txhob hais. Piv hais tias yog yus sawv daws nyob ua ke ces yus hais tej lus no ces yog lawv tsis txaus siab ces muaj kev sib tham, ho tej nyuag uas yav tag los Nkauj Ntsuab nkawd ob niam txiv txawm hais tus no tus tod, txawm muab sib zias los mus los sib sia los mus ua rau muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus poob nyiaj poob txiaj no los rooj plaub rooj ntug yus twb kho tag lawm ces nws tag mus, nej txhob muab coj los hais, hais ntau tshaj ntawd rau nkawd na yom. Nej muab hais rau nkawd ob niam txiv dhau lawm ces nkawd kuj ua tsis tau thiab. Thaum nkawd ua tsis tau ces nej kuj hais tias yog nkawd phem, nkawd tsis zoo no, tab sis mas tiag tiag nej muab hais tshaj rau nkawd dhau lawm, nej muab hais tshaj rau nkawd dhau ces no nplua ib nyuag zaug nyiaj xwb los muab hais ib phav ib puas zaus li lawm. No muab sib hais ib nyuag rooj plaub xwb los muab hais ib phav ib puas zaus li lawm. Piv hais tias ua li kuv hais raug ib zaug txim, raug ib zaug txim no nws twb tsis yog hais tias no mus no ua luag tej twb tsis yog neeg lim hiam tua neeg npog nroj ntsuab raug ne, no mas nws kev ua lag ua luam tej, muaj neeg khib nws xwb ne, muaj neeg khib nws xwb ces lawv muab nws coj mus nplua nyiaj xwb ne los nej muab hais ntau, hais siab dhau, hais tshaj dhau lawm ces nws kuj ua tsis tau npaum thiab los, nws kuj ua tsis tau npaum thiab. Yog tias nws hais mus no rau nej, nej ua tsis tau thiab. Txawm ua li hais os, yus muab lawv lub qe tsoo dhau li lawm ces sib tov yim cuaj kaum yam tas ces yuav tsw qe qauj thiab na. No ces yus muab lawv hais tshaj dhau lawm thiab, yus hais tej qho yog thiab tej qho nws ho tsis yog lawm thiab no na. Tej qho tsis raug cai lawm thiab na, muab hais yuav tsis tau ces nws thiaj li cem thiab. Ces qhov Nkauj Ntsuab nkawd npau taws nkawd ho tau los mus hais thiab los mus cem Tsa Yeej no los koj yeej muab nkawd coj mus tham tau tej qhov nyuag tshaj zog lawm thiab na. Yog kom tau tshaj tham txhua txhua daim kom tshaj npaum ntawd mas tsis tau tham thiab, tab sis mas koj tau muab tham ib daim uas qhov uas koj hais koj los yuav Nkauj Ntsuab ntawd ces qhov no ces sawv daws yeej pom tias tsis yog, txiv neej no yeej pom tias tsis yog, poj niam yeej pom tias tsis yog lus no na ces nkawd thiaj li cem thiab no na. Ces txij no mus no mas muab sib kho sib thov txim tag lawm ces txhob hais cov qub lus lawm thiaj li tsis sib cem no na, thiaj tsis ua rau peb puas kwv puas tij puas neej puas tsav. Nkawd tsis yog tsis zoo, nkawd yeej zoo os. Kuv yeej saib Nkauj Ntsuab los mus hais ib daim, tsis yog tsis hais zoo na, yeej hais zoo na. Uas txawm xwm nkawd sib hais thiab sib ceg tag lawm los uas no nws los thov txim ntawm nws tus txiv ne yom, nws kuj yeej tsis yog tsis hais zoo, yeej hais zoo. Tab sis mas nej cia li pheej muab nkawd cem, muab nkawd cem, muab nkawd cem ces cia li cem ntau li ne, ces nkawd thiaj ua tsis tau lawm thiab no. Nws yeej los hais zoo thiab, nws yeej tsis yog los hais phem os, nws yeej los hais zoo, yeej los thov txim sawv cev, tsuas hais zoo li ntawd xwb os. Tab sis mas nej cia li muab cem, muab cem, muab cem, muab cem ces cia li hais ub hais no ces cia li xyov ua cas nej yuav mus txawj xwj nkawd lub neej tag npaum li thiab ces xwj puag thaum pib txog thaum xaus tuaj mus ces cia li hais tej nkawd raug txim nkawd ua tub sab, hais, tseem hais nkawd lub neej niam hlob niam yau tuaj mus li thiab ces muab nkawd hais ntau dhau li ces thiaj ua rau nkawd ua tsis tau na. Yog nej hais rau lwm tus tau plaub, thiaj hais rau nkawd zoo nkawd thiaj los cem nej ntawd xwb no na. Ces ua yam kuv hais ntawd uas yav no tod mas tej qho tsis khuam ces txhob hais thiab no, txhob hais thiab thiaj li tsis sib ceg os mog.